Nida mwilile ma. Gimati kanitha ne biashara. Mukenuma muno munuga muniororoko aregi makire othe mekwenda. Lori atiriri. We agikorwo ni kwenda go confirm ati ni biashara na ni biashara ina partnership. Partnership ne kumaanisha atia ati mwe partner na mundu ona ngika atia guti undu hangithie wirocio korwo ati mutire partner rege as long as an agreement between you two. Riure nigetha witekie ni ari biashara ni partnership re brenda we othio rume kana ucinure kana waririe mutumia wa bishop wa Nyuru umuthi one kana iyo kanitha ni ukoneka rigi nigetha tucoke tuikare thi tweterere tuone kana uri uraririe mutumia wa bishop uru ni egwikwo ndu tuone kana ni ekuhera kanitha-ini kana tuone kana ni ekweherio giti-ini department ira prayer ga kanitha-ini nigetha mwitikia atiriri ti kanitha ni biashara.